Pamiarsa, rasa éling krama pamekas ring Bali antuk setata nglaksanayang prokes ring masan pandemi patut katincapang malih. Kawéntenan désa adat kabuatang pisan sajeroning ngwantu ngicén sosialisasi miwah pangweruhan 3M majeng krama. Nganutin keputusan bersama Gubernur Bali dan Majelis Desa Adat Provinsi Bali nomor SAMAS 72, tanggal 28 Maret warsa 2020, indik Satuan Tugas Gotong Royong Pencegahan COVID-19 berbasis Desa Adat ring Bali, pinaka cihna kasumakenan pemerintah Provinsi Bali nampenin pandemi COVID-19. Prakanti desa adat kantun kabuatang pisan sajeroning nambakin panglala pandemi. Sakadi ring Desa Adat Pemogan, prakanti Satgas COVID-19, prajuru miwah pecalang, tan surut-surut ngicénin panyobiahan saha pangaweruhan majeng krama, mangda nganutin protokol kesehatan tatkala malelungan, sakadi ka pasar, pura miwah genah tiosan, mangda gering ageng COVID-19 nénten sayan nglalar ring wewidangan Desa Adat Pemogan. Kita hampir 2 minggu sekali melakukan penyemprotan desinfektan, melakukan sosialisasi dan edukasi kepada masyarakat Desa Adat Pemogan. Nah, kami juga telah memasang himbauan-himbauan kepada masyarakat untuk melakukan protokol kesehatan, menggunakan masker, jaga jarak, dan selalu mencuci tangan di air yang bersih. Panyobiahan miwah pangweruhan kalaksanayang antuk nempel spanduk ring genah publik taler ngamargiang sidak ring lapangan. Pinaka pangupaya nes pandemi puniki krama kaptiang setata éling piteket ibu antuk 3M inggih punika, patut nganggén masker, patut nyaga jarak, patut ngwajikin tangan nganggén sabun ring toya sané membah. Juliana, Bali TV.